Fi'n teimlo siomedig bod fi'n un o'r cynta mas, ond fi wedi gwneud yn ngorau. A fi'n falch bod fi wedi cael y cyfle i wneud a fi wedi mwynhau. A os byddwn ni'n argymell i unrhyw un sy'n cael y cyfle i wneud cyfle arbennig. Dwi'n credu o'n i yn y gwaelod ar cwpl o tasgs, so o'n i ddim yn sioct iawn i gweld bod fi yn mynd. So, bob lwc i Caryl, a'r bachgyn i gyd hefyd. Dwi wedi trio ngora. Dwi'n gwneud ddim gwell. Mae rhywun yn mynd i ffrio fi wan de. Dwch chi mai reit trai ni, ta ddim yn hawdd. Wel, dan nhw'n pwynt mi gwffio'r beirniad oedden nhw wedi gwneud i dewis yn barod, so i collad nhw dio. Oedden ni'n teimlo bod yn amser i wedi dod i ben deg gweitha chi. Mae'n brofiad, sy'n ni'n newid y profiad am ddim byd arall. Gobeithio wneud Caryl i ennill Fferm Ffactor eleni. I ni cael merch i ennill Fferm Ffactor am tro cynta. Give him a hell, Caryl. Oedd hwnna'n teimlad drwg iawn. O'n i'n poeni tro yna, achos o'n wedi cael siap iawn o'r tractor ddoe a falle, a o'n i'n meddwl bod amser fi wrach wedi dod i ben. Ben fydd hyn wan, gyda'r hogiau gyd. Felly, na, gan i weld rhai bach mwy o cic yn hun wan a get to it wan, dwi'n meddwl. O'n i'n siomedig yn dod. Mae Eilir yn cymeriad a dwi wedi dod ffrindiau da fan na, achos un i ddwy merch yn gysleith. Na, fi'n siom o'r ddau yn mynd. O'n teimlo differnol. Teimlo mor anheg bod nhw wedi cael y bwt a fi dal yma. Ac fod fi ag Anna'n gweithio yn gilydd yn ystod y tasg yma. Ac hyd i'r un sydd wedi gorfod mynd. Bydd had mor. Ffili credu fi gael galw mlaen yr ail waith, yr ail siow fel. So, mae'n galw ni'n curo. Mae wedi bod yn prawn eitha odd wrth ysyn fel, achos ni'n gwybod bod rhywun yn mynd. Eitha trist i gwirth, mae'n trist i weld doi mynd yr un pryd de. Un yn ddigon, a mae doi wedi mynd nawr, fel mynd i lawr i 8 nawr so look out o hyn mlaen gyda. Mwy o bwysau, mwy o gols i seto fyd. Pwy o wedi gen i weld beth i gwirth wrth nesaf.